Тоҥ буолу тоҥ буору тобулан саас маҥнайгынан тыллар ньургуһун сибэкки хоту сир кэрэ-мааны киэргэлэ эрэ буолбакка инникигэ тардыһыы, олоххо дьулуһуу бэлиэтинэн буолар. Ол да иһин дьон-сэргэ ытыктаан, сүгүрүйэн ыам ыйын уон ахсыс күнүн республикаҕа ньургуһун күнүнэн билинэр. Айылҕа маанылаах киэргэлин туһунан биһиги корреспондеммыт. Тоҥтон толлубат дьулурҕа дьулуурдаах ньургуһун сибэкки туһунан төһөлөөх ырыа айыллан дууһаны сүрэҕи өрүкүппүтэ буолуой? Аҥаардас ырыанньыкка киирбитинэн ньургуһун сибэккини уруйдуур сүүстэн тахса ылбаҕай ырыа баара биллэр. Онуоха сир-дойду сиэдэрэй симэҕин туойар ырыалар ураты уйаҕас иэйиилээхтэр, санааны сылаанньытар нарын дорҕооноохтор. Ньургуһун туһунан ырыа элбэх буоллааттан. Аҥардас биһи улууспутугар даҕаны ньургуһун туһунан айа сатыыллар дьоннор. Эдэрдиин буоллун, кырдьаҕастыын буоллун. Оны иһин биир ис, ис сүрэхтэн айаллара буолуо дьоннор. Мээнэ ыллын даҕаны ол ньургуһуну көрөөт тайбаххын булла иһин туора суолталаан иҥин айаллар. Основной дьүһүнэ ньургуһуҥҥа олоҕурар. Ону бу именно сайын кэтиллэрин буолтан сайын кэлэн иһэрин диэн сибэккилэрдээх. Кэрэчээн сибэкки аатынан сүрэхтэммит Ньургуһун Семенова улуус биир уран тарбахтаах иистэнньэҥэ. Сэдэхтик иһиллэр нарын ааты киниэхэ аҕата биэрбит. Чахчыта да Ньургуһун диэн ааттаах киһини дэбигис көрсүбэккин. Ол да иһин кини аатыттан-суолуттан сиэттэрэн олоҕор көрдөөх түгэн ордук ойор күннээх оҕо сааһыгар элбэх этэ. Кыра дьон. Би хайра уол биссе хатыр хэ. Аатын кими диир аны Ньургуһун диибин. Өһүргэннэ баһала оны этер оччону минер биһиммин диир. Иисус алыптаах үлэтигэр умсугуйбут дьоҕурдаах киһи айымньылаах үлэтэ аатын кытта быһаччы ситимнээх курдук. Ньургуһун Семенова Мүрүчээнэ муода студиятын уонтан тахса сыл таһаарыылаахтык үлэлэтэр. Кини толкуйдаабыт коллекцията таҥаһа-саба улахан түһүлгэлэргэ биһирэнэр. Ньургуһуҥҥа сыһыннаах дьэ баанытын өйбөр мечтабар баар. А так би биирдиилээн таҥастарбар ньургуһун тугар иһин би бар буолааччы. Инникигэ кэрэҕэ уҕараабат дьулууру кэрэһилиир нарын сибэкки быйыл хаһааҥҥытааҕар да эрдэ быган сири-дойдуну киэргэттэ. Киин илин эҥэр улуустарга маныгы ньургуһун муус устар ортото тоҥ буору тобулан өрө аспыта. Саһархай ньургуһун бэйэтин атын көрүҥнэриттэн уратыта диэн кини эминньэҕэ саһархайдыҥы маҕантан саҕалаан олох саһархайга дылы буолар. Бу налыы, көнө, кураан сирдэргэ сирдэри таптаан үүнэр. Тымныыны кытта тулуйсар свойствота элбэх эбит. Биллэрин курдук, ньургуһун сибэкки дьаҥтан-дьаһахтан, сүһүөх дьарҕа ыарыылартан эмтэнэргэ олус туһалаах. Маны таһынан хайдах үүнэриттэн көрөн күнү-дьылы билгэлииллэр. Өскөтүн биир сиртэн хойуутук үмүөрүһэн үүннэхтэринэ, үтүө сайын кэлэр диэн билгэлииллэр. Онтон быйыл оннук биир сиртэн үүнүүтэ аҕыйах. Среднем үс-түөрт буолан үүммүттэр. Ол аата ити этэллэрин курдук кураан дьыл үүнээйигэ наһаа үчүгэйэ оһуох хирбит аһа ортоһуор эрэ буолуох курдук. Хоту сир маанылаах киэргэлэ ньургуһун сибэкки инникигэ уҕараабат дьулуур, самныбат санаа кэрээбэт кэрэһитэ. Ол да иһин оччоттон баччаҕа диэри күн күлүм уотугар угуттанан үүнэр кэрэчээн сибэккини дьон-сэргэ ытыктаан өрө тутар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сивцев, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.